Saluton al ĉiuj. Ni vodie vi dio kaj hodiaŭ ni moviĝas al nova hotelo, sed samtempe ni kaptas tiun buson kiu gvidos nin ĉirkaŭ la vidindaĵojn ĉi tie. Do ni faros tion kaj kompreneble vi devas veni kun mi. Do mi ne tute certas, sed mi kredas ke ĉi tiu buso estas nur por ni. Ŝajnas ke neniu venos kun ni, do ni havos la tutan buson nur por ni. Oh, fek! Kio estas tio? Ĉu mi aspektas bela? Do ni ĵus alvenas al la unua loko de nia ĉiĉerono. Do tre baldaŭ vi vidos ponton kaj ĝi ne aspektas tiom interesa, sed la historio pri la ponto estas iom interesa. Do tie estas la ponto kaj laŭ nia gvidisto maljunulino elpagis por konstrui ĝin. Antaŭ ŝi pagis por ĝi ne estis ponto ĉi tie, kaj ŝi konstruis ĝin por helpi la infanojn de ĉi tiu vilaĝo. Ŝi precipe faris tion ĉar ŝi mem ne havis infanojn kaj ŝi ŝatis ludi kun la infanoj. Do kiel vi povas vidi, la ponto estas tre malnova, ĝi estas el ligno, estas infano tie, kaj estas donacejo tie, kaj mia bopatro jam donacis. La donacejo simple estas por ke ili povas plibonigi la ponton kaj ripari ĝin kiam ĝi malnoviĝas. Do ĉi tiu vilaĝo estas fondita en la 10 jarcento, do ĝi estas sufiĉe malnova, sed laŭ nia gvidisto homoj kompreneble loĝis en ĉi tiu loko multe pli frue ol tiam, sed ili ne scias kiam homoj unue enmoviĝis en ĉi tiun lokon. Do mi supozas, ke ĉi tio estas tradicia bazaro en vilaĝo ĉi tie. Estas tiom multe da fruktoj kaj legomoj ĉie ĉirkaŭ mi, kaj tie estas vestaĵoj, kaj estas homo ĉe la enirejo kaj li laŭte blekas pri io, mi ne scias. La fiŝoj ankoraŭ vivas. Mi ne scias kia speco de fiŝo tio estis, kiun mi ĵus montris al vi, ĉar mi vidis ĝin ĉie en la lagoj ĉi tie. Ĝi estas ia mikso inter fiŝo kaj angilo. Estas tiom multe da kokidoj ĉi tie. Mi esperas, ke ili ne intencas manĝi ilin. Mi ĵus demandis tiun vjetnaminon, ĉu ili manĝas la kokidojn, kaj kompreneble ŝi ne komprenis min, sed ŝi ne komprenis miajn vortojn, sed ŝi komprenis miajn mangestojn tio. Kaj ŝi kapjesis entuziasme tiel. Mia edzino denove trovis ĉapelojn. Ĉu vi volas aĉeti ĉapelon? Ili nun marĉadas pri la prezo. Ili havas kapsikojn. Tio estas malbona. Mi devas fuĝi. Diru saluton. Saluton. Kiel vi? Kelly. Kiel vi faras? Oh. Ŝi ĵus diris tutan frazon en Esperanto. Mia edzino nun estas malantaŭ mi kaj ŝi marĉandas pri novaj ŝuoj. Ŝi jam havas sufiĉe multe da ŝuoj, ŝi ne bezonas novajn. Vi estas tre lindaj, venu ĉi tien, venu al paĉjo. Mi volas manĝi vin. Ne, mi tion ne volas fari. Mia bopatro ĵus atentigis min pri ĉi tio, ke la ponto enhavas etajn pecojn de vitro, kiu estas el boteloj, kaj eĉ estas partoj el tasoj, ekzemple ĉi tio kaj ĉi tio. Preskaŭ la tuta flanko ĉi tie estas el tasoj, kaj ĉi tio estas el vitro. Mi simple volas montri al vi ĉi tiun pirogon, ĉar ĝi aspektas interesa kaj vere ĝi estas tre vjetnam-stila. Do la vilaĝo ĉi tie estas tiom malgranda, ke ni fakte povas trapasi la tutan urbon per piedo ene de 5 minutojn, kaj ĉirkaŭ ĝi ĉie estas kampoj de rizo. Vi povas vidi tie kaj tie, simple ĉie. Do ni estas sur la strando nun. Laŭ nia vjetnama gvidisto, ĉi tiu strando estas la plej fama en Vjetnamio, sed kompare al Aŭstralio ĝi estas nenio. Tamen mi honeste devas diri, ke ĝi estas longega strando. Mi eĉ ne povas vidi la finon de ĝi. Kaj strange, ĝi estas sufiĉe pura. Tio estas tre malofte ĉi tie. Kutime sur la flanko de vojoj kaj ĉirkaŭ ĉie estas rubaĵo, sed ĉi tie sur ĉi tiu strando ne estas. Mi ŝatas, kiel la montoj aspektas. Vi ne bezonas ombrelon, ne estas tiom brila.
Mi gioias che hodiaŭ estas sufiĉe nube, che la suno ne bruligas mian kapon, mian kalviĝantan kapon, ĉar tio estus malbona afero, se mi subite ekhavus kanceron, kiam mi estus en Vjetnamio, ĉu ne? Sed vere mi tre ŝatus naĝi, sed mi ne havas la ĝusta investaĵo hodiaŭ. Kaj tuj kiam mi diras, ke estas sufiĉe nube hodiaŭ, la suno ekaperas kvazaŭ ĝi volas diri fek al vi Ivodia. Do mi ĵus aĉetis glaciaĵon, ĉar nun sufiĉe varmiĝas. Ho fek al mi, mi eĉ ne scias kien mi promenas. Rigardu ĉi tion. Mi tre ŝatas kiel la arboj dise simple sidas ĉi tie. Ili estas tre interesaj. Mi scivolas kia speco de arbo ĉi tio estas. Kaj nun ni idas al la tria loko. Do ni ĵus alvenis al la tria loko. Ni nun estas sur la kulmino de ia monto ĉi tie. Do jen kie ni iras nun. Mi devas esti iom zorgema ĉi tie, ĉar mi ne volas, ke iu aŭto surveturigu min. Laŭ nia gvidisto, ĉi tiu turo estis konstruita de la usona armeo dum la Vjetnama milito. Do ĉi tiu parto de Vjetnamio estas tre interesa, ĉar estas multe da malnovaj konstruaĵoj kiuj estas faritaj de la vjetnama imperiestroj, estas konstruaĵoj de la franca imperio aŭ la franca registrado, kaj ankaŭ estas ĉi tiu konstruaĵo kiu estas farita de la usona armeo. Do ĝi simple estas interesa kaj stranga miksaĵo de diversaj konstruaĵoj de ĉirkaŭ la mondo. Estas ia konstruaĵo tie, ĝi aspektas usona. Eble ĝi estas loko kie oni metis pafilon, por ke kiam vi vidus la malamikojn veni de tie, vi povas kompreneble pafi ilin. Mi vere volas trovi la enirejon por ĝi. Oh, ŝajnas ke ĝi estas tie. Oh, fek, mi dubas ke mi povas eniri tien. Oh, fek. Ĉu vi povas vidi ion ajn? Mi nur povas vidi la ekranon de mia kamerao, do mi esperas, ke ĝi estas interesa por vi. Mi tute ne povas trovi la pordon por ĝi. Do mi nun intencas grimpi sur la tegmenton, kaj espereble mi povas eniri ĝin per la tegmento, ĉar mi povas vidi etan truon tie, sed mi ne scias, kiom granda ĝi estas. Ah, fek, ne estas truo! Do, esplorinte ĉion, ni nun iras al la kvara loko. Al la kvina, mi jam forgesas. Tre baldaŭ ni iros al granda monto. Fakte, eble vi povas vidi ĝin, ĝi estas tie. Sed antaŭ ni iros tien, ni devas uzi la necesejon. Do, dum mi atendas mian edzinon, ĉar ŝi estas en la necesejo, mi simple volas esplori la skulptaĵojn ĉi tie, ĉar ili estas tre delikataj. Rigardu ilin. Ĉi tiu leono aspektas kvazaŭ oni ĵus enŝovis bastonon en lian pugon. Rigardu tiujn okulojn. Kion vi volas? Vi volas, ke mi enmetu mian fingron en vian nazon? Jes, tion mi povas fari. Rigardu kion vi povas fari. Ĉi tio estas mirinda. La akvo tuŝas ĝin sufiĉe multe, por ke ĉi tiu simple sidas tie kvazaŭ ne estas grava tio. Rigardu. Kaj tiam vi povas haltigi ĝin kaj movi ĝin aldirekten. Estas tre mojosa, ĉu ne? Do ni ĵus alvenis al la lasta loko por nia ĉiĉerono. Ni devas aĉeti biletojn nun, do la edzino kaj la familio tion faras, kaj tiam ni komencos grimpi la monton. Oni skulptis la murojn en ĉi tiu kaverno. Estas skulptaĵoj kaj ili simple estas parto de la muro mem. Bonvenon al la kaverno de Vesperta Viro. Rigardu la lumon. Ĝi estas tiel mistera. Mia edzino nun preĝas al la sankta Budao, ĉar ŝi volas naski filon. La plej fortan, plej belan, plej mojosan filon iom ajn. Jen kio okazas, kiam oni krokodilas. Ĉi tiu parto de la kaverno nomiĝas la pordego al la infero. Ivodia, ne iru al la lumo.
Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝis nunaj donacantoj estas Sarah, Jo, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, Jason Knuckles, Shane, and Greg.